Kopi FM, hai kamu orang, selamat pagi bersama dengan saya Nera Kiki Badi jam yang kedua sudah hari ini di segmen bisnis orang kita. Kita ada tetamu khas bersama dengan saya Vincent, yaitu pemilik KK Beaufort. Terima kasih Vincent, thank you so much. Hai Nera. Hai. Dan saya rasa di luar sana pun mau kenal-kenal dulu. Kita mau kasih kenal-kenal sama kita punya pendengar Kopi FM. Kita punya tetamu pada hari ini. Mungkin Vincent boleh kasih intro dulu diri kepada kita punya pendengar Kopi FM di luar sana. Hai Nera, hai semua. Oke, nama saya Vincent dan saya pemilik KK Beaufort Restaurant yang berada di Taman Hilltop. Sekarang saya berumur 39 tahun dan saya memang asal daripada original Sabahan, Kota Kinabalu. Oh, original Sabahan ini. Dan apa kabar Vincent? Sehat juga kah? Sihat Nera. Thank you so much juga Vincent. Dan salam perkenalan. Dan saya harap kepada kamu orang di luar sana yang sedang mendengar, boleh kasih share kita punya temubual pada hari ini. Dan okay, kita mau cerita pasal bisnes yang Vincent sekarang sedang yang ada, bisnes yaitu KK Beaufort. Mungkin Vincent boleh kasih share sikit macam mana perjalanan sepanjang menceburi bisnes ini. Seperti biasa, yang kalau bisnes ni, apa-apa bisnes pun memang ada naik, ada turun. Tapi semasa yang baru start tu memang susah jugalah. Lepas tu apabila bisnes sudah semakin stabil, tiba-tiba pula ini pandemik COVID-19 tu datang. Agak mencabar jugalah. Sudah orang bilang nyawa sudah di hujung-hujung tanduk lah. Ya, betul itu kan. Dan untuk pengetahuan kamu orang, KK Beaufort ni adalah sebenarnya kedai makan, yang di mana memang masa pandemik tu agak mencabar, betul kan Vincent? Memang sungguh mencabar ini. Ya, itulah tu. Jadi untuk pengetahuan kamu orang juga, di mana KK Beaufort ini sebenarnya baru saja establish, lepas tu pandemik pula. Jadi bolehkah Vincent kasih share apa perasaan Vincent masa tu? Perasaan saya masa itu memang pilu dan sedih lah. Tetapi kalau saya pikir balik pun, kalau saya teruskan sedih pun tidak guna juga. Sebab kita ada komitmen untuk dibayar, staff untuk untuk bayar gaji-gaji staff, sewa kedai kan. Jadi masa itu saya terpikir sekejap macam mana mau hidupkan balik bisnes ini. Lepas tu saya tengok ada satu kali saya keluar dari kedai, saya nampak banyak betul-betul banyak yang ini penghantaran makanan yang macam warna pink color, warna hijau, warna kuning kan. Masa itu saya tanya saya diri sendiri, mereka pun boleh, kenapa saya tidak boleh? Saya cuba-cubalah, saya ngam-ngam pula masa itu. Pada hari yang seterusnya, hari yang kedua ke ketiga, ngam pula kawan saya datang, ada macam bawa saya bincang-bincang, macam bincang-bincang kosong lah kan. Tiba-tiba pula kita boleh tersembang pasal yang kita sama-sama menubuhkan satu syarikat penghantaran makanan yang macam private punya lah. Yang kita suka masa itu, kita memang target untuk buat penghantaran makanan yang untuk kedai-kedai makan yang area kedai saya lah. Lepas itu kita sudah ada itu initial punya planning dan kita execute pada minggu yang sama juga. Pada masa itu memang mencabar jugalah. Satu hari 1-2 trip saja pun bilang mau putus asa, indah juga. Sebab mau putus asa pun sebab fikir balik pun banyak komitmen juga, tidak boleh putus asa. Lepas tu kita try sehinggalah hari ini. Lepas tu sekarang pun boleh kira lancar jugalah. Lagi-lagi dengan bantuan digitalisasi yang daripada Maxis Business ni, sekarang lebih lancar lagi. Jauh lebih lancar lagi. Sebab kalau kita
cuma menjawab menerima order, menerima tempahan makanan melalui call sama WhatsApp, memang orang bilang tidak cukup tampung lah. Ya, betul. Sebab satu orang kita cuma ada itu sepasang mata, sepasang telinga, satu otak. Macam mana kita mau masuk order yang lebih banyak kan? Jadi kalau ada digitalization yang orang bilang alternatif, yang digitalization alternatif ni, customer boleh menempa makanan melalui platform kita, dan lepas itu bayar pun melalui platform, dan sampai ke tempat kita cuma satu order yang berbentuk dalam satu kertas macam tu. So kalau dengan cara macam tu, kita jauh lebih senang. Kita cuma refer balik itu order yang printed daripada device itu, Maxis punya device. Kita ikut itu, masuk order, siap terus jalan. Kan jauh lebih senang. Lagi senang kan? Semua secara online saja kan? Semua secara online. Lebih memudahkan kerja-kerja kita, menjimatkan masa customer. Betul. Itu dua sangat-sangat penting kan, dan saya rasa Vincent pun sekarang sangat happy kan dengan bisnes, dan juga kita ada nih Maxis lagi nih. Dan okey, seterusnya nanti kita akan tanya lagi soalan kepada si Vincent. Jangan pergi mana-mana, terus stay sini bersama dengan Nera di Kopi-Kopi FM. Kopi-Kopi FM kembali lagi di sini bersama dengan Nera, kasih kawan kamu, dan kita masih lagi di segmen bisnes. Orang kita bersama dengan pemilik KK Buford, yaitu Vincent. Thank you so much Vincent untuk hari ini hadir di Konti bersama dengan Nera. Dan untuk kesalahannya seterusnya, Nera mau tanya sama Vincent, apa yang Vincent pelajari lah dari cabaran-cabaran sepanjang pandemik itu, bukan di bisnes, dan apa yang perlu dilakukan? Okey, masa itu saya baru belajar yang saya perlu besarkan margin saya dan fikir untuk kembangkan perniagaan saya bukan sahaja dalam dunia fizikal dan juga dalam dunia digital. Okey, masa PKP ini, internet adalah perkara yang penting lah. Kan masa itu MCO, mana-mana pun roadblock, tidak boleh keluar kan. Kita pun ramai pun orang ikut saranan kerajaan ni stay at home kan. So masa itu saya hari-hari saya post itu Facebook yang iklan-iklan makanan di kedai saya, servis yang kita ada macam tu. So masa itu saya juga fikir macam mana mau kembangkan dan lancarkan ini saya punya proses pengiklanan tu lah. Okey. Dan juga pada masa yang sama saya juga fikir juga, why not saya jadi peneraju dalam ini in-house delivery, ini in-house food delivery team untuk restoran saya. Okey. So masa itulah, pada masa yang sama juga saya rasa susah jugalah, sebab kita sebelum saya buat ini in-house delivery team ni, memang tiada kedai yang orang bilang yang ada in-house delivery team yang saya boleh pelajari. Okey, yang mau jadi model role model yang kita boleh refer to mereka punya itu business model tu, tiada. Sebab semua orang pun baru start kan, ini PKP pun tiba-tiba kicks in. So itu business model pun daripada dine in tapau saja, tiba-tiba mau tukar pergi take away, yang ini delivery. So kita cuba try and error, kita cuba dari sanalah kita improve daripada mistake kita lah. Sebab ini semua barang memang ada try and error kan. Jadi kita cuba, kita improve dia. Supaya kita try to avoid yang repeat same mistake lah. Barulah sampai berkekal sampai hari ini lah. Macam tu. Dari kita improve dari semasa ke semasa. Betul tu, supaya dapat buat yang the best kan. Ya, betul. Okey, untuk yang soalan yang seterusnya lagi kan, kalau bagi Vincent lah kan, dalam banyak cabaran ni, apa yang paling mencabar sekali bagi Vincent untuk mencapai matlamat ketika itu?
Oh, yang ini pada yang bulan kedua saya menubuhkan in-house delivery team saya. Okay. Saya realize ada satu masalah yang paling besar, yaitu masa itu di kedai saya ada 2 handphone. So apabila 2 handphone bunyi dalam serentak, sekali dia bunyi daripada 2 customer ni, kita hanya boleh pilih untuk jawab satu saja. Kan sebab kita ada satu otak, satu pair mata, satu pair tangan saja. So kita hanya boleh pilih satu saja untuk masuk order ni. So kita pilihlah yang mana satu. Kesian bah itu orang yang yang balik-balik call tapi tidak kena jawab, kan kesian juga kan. So masa itu saya pikir balik juga, macam mana bakal si solve ini masalah ni yang nanti customer pikir yang kita tidak jawab tu, nanti customer pikir kenapa ini kedai bilang boleh call, boleh WhatsApp untuk order tapi tidak mau jawab. Okay. Lepas tu saya pikir juga ada apa-apa digital solution yang kita boleh provide untuk customer, memudahkan urusan customer untuk membuat tempahan makanan. Okay. Saya pikir banyak betul solution. Yang first, POS system lah. Yang second, digitalize. Buat satu platform yang di alam maya. Kita buat satu platform supaya customer boleh scan QR ataupun mereka boleh klik di itu online order link untuk self-service option. Mereka boleh order, tengok itu gambar di itu website, boleh order di sana. Lepas tu sudah order, boleh lagi buat online payment terus di sana saya. Sampai tempat saya cuma satu order cheat saja. So kan senang macam tu. Kita pun customer pun tidak payah tunggu kita jawab phone dia orang kan. Memang senang lah, memudahkan urusan customer dan memudahkan urusan kita juga. Betul. Sangat-sangat memudahkan mana-mana pihak ini kan. Jadi tidak payah lagi pening-pening kepala kan Vincent. Ya, betul. Kurang stres sudah. Kita pun masa itu masa kita baru menubuhkan ini in-house delivery team ni, saya ada set target untuk diri sendiri dan juga tim-tim kita itu. Dalam masa 10 minit, tidak kira lah call kah WhatsApp kah, dalam waktu 10 minit kita mesti mau dapat jawab, mau dapat reply atau jawab call daripada customer lah. So mula-mula order tidak banyak memanglah boleh, tapi lepas tu order sudah bertambah tu memang limpas juga 10 minit tu. Lebih dari 10 minit. Jadi kita try lah improve daripada sana lah. Dan masa itu ngam juga timing Maxis Help Squad ni ada datang, mereka tahu saya ada masalah ni dan juga saya ada buat online research. Maxis Help Squad ni datang dan kasih recommend saya sistem yang macam saya pakai sekarang itu, yang scan QR for menu dan scan QR to order tu. Mereka ada kasih demo saya. Saya cakap macam senang. Bukan macam senang, memang senang. Sebab saya juga sendiri cuba-cuba try to play with the yang itu proses dia tu, yang itu website dia tu memang lancar lah. Memang lancar dan user friendly lah. Jadi kalau customer datang saja dan tekan terus tu lah kan begitu dia scan. Ya. Senang saja. Okey, kita akan tanya lagi beberapa soalan kepada si Vincent berkenaan tentang apa langkah-langkah yang perlu dilakukan untuk mengelakkan dari menghadapi masalah yang sama ataupun cabaran. Kita berhenti seketika. Kupik FM, kita juga Beni. Hai Gemerang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera Kiki di jam yang seterusnya. Oke, dan hari ini bersama dengan saya di segmen bisnis orang kita ada pemilik KK Buford yaitu Vincent. Dan soalan yang seterusnya, kalau bagi Vincent kan apa langkah-langkah yang perlu dilakukan untuk mengelakkan dari menghadapi perkara yang sama lagi ataupun masalah dan ataupun cabaran yang sama? Oke. Saya sudah tahu kelemahan kita dan saya sudah tahu masalah kita yang menghadapi masa itu yang paling besar itu masalah apalah. Okey, saya start buat online research, cari POS system, cari juga automated punya ordering system dan macam-macam alternatif.
last apa ni sebelum tu saya ada juga planning untuk ambil seorang staff yang kerja dia khas untuk duduk di tempat saya, ambil order saya, tolong saya ambil order saya. Kira macam order taker macam tu lah. Oh ya, macam dulu-dulu tu kan. Ya, dia duduk di sana, dia kerja dia cuma jawab phone, reply message, reply WhatsApp dan ambil order dan masuk bil. Digitalize kan business SME ni yang orang bilang yang convert macam tidak juga convert lah, macam orang bilang digitalize kan business lah. Okay, sebab masa itu kalau yang digitalization ni kalau kira sesuatu yang baru indah jugalah, tapi itu masa itu kalau sesiapa dapat digitalize yang lebih cepat, dialah barang kalian dia untuk hidup dalam PKP ini lagi besar lah. So mau tidak mau saya try juga. Saya cuba try cek semua, cek kelayakan. Saya pikir juga bagus juga ni, ada 50% ni. Saya baca dia punya terms and condition, dia katanya ada 50% subsidized daripada government. Saya fikir balik, betul kah 50%? Macam susah juga mau percaya ni, siapa mau hantar duit kasih kita pakai kan? Kan? Lepas tu itu saya pada masa yang sama saya ada tanya juga Maxis Help Squad tu, betulkah ada polisi government yang macam tu? Dia orang jawab saya memang ada itu. Saya mereka ada cakap sampai 5,000 tu kena subsidize. Maknanya 50% daripada itu subscription package yang kita apply tu, okay, mereka ada subsidize 50% of the total amount lah. So Maxis pun Maxis punya personal tu, Maxis Help Squad tu, mereka panggil saya, bagus kau try apply, mungkin boleh kan? Okay, saya cubalah. Sekali saya apply, boleh pula. Memang macam tidak percaya juga lah masa tu. Boleh pula dapat ini yang government grant untuk digitalizekan business restoran saya. Wah, boleh tahan. Dan kalau ceritalah pasal di Sabah ni kan, memang banyak penyedia perkhidmatan yang lain kan. Jadi kalau bagi Vincent, kenapa pilih Maxis Business untuk provide digital business solution? Okay, yang first of all kan, saya saya memang ada, sebelum saya buat apa-apa keputusan, saya ada buat online research lah, research dan compare. Okay, apa yang saya dapati adalah Maxis ini kan dia ini telecommunication punya company, telco ni, mereka ni background dia memang kuat dalam IT dan juga bidang teknologi lah. Okay, so kalau syarikat yang besar macam tu pun mereka dapat handle IT dan teknologi dia orang tu memang canggih tu. Why not kalau yang kita pilih yang POS system mereka tu, lagilah tiada masalah. Sebab POS system ni kan sesuatu yang mudah lah bagi dia orang lah. Sebab mereka company besar kan, stabil, dan juga mereka dalam company dia orang kan, saya juga ada cek memang banyak pakar-pakar yang IT, digital digital punya yang segala-gala yang berkaitan dengan digital lah. Memang mereka pakar. Jadi masa itulah saya pilih dia orang tu. Lagi Maxis Business ini, dia orang mempunyai komuniti usaha wira yang besar, yang memang cukup besar. So senanglah untuk kita sesama komuniti membantu satu dengan lain lah, macam tu. So kita macam boleh berkongsi-kongsi pendapat, tanya yang kita punya senior, yang kita punya rakan-rakan yang satu industri punya, tanya mereka pendapat macam mana. Okay, lepas tu yang ini memang saya mention ni, yang lain-lain punya ini POS system punya seller ni, mereka cuma kasih tahu saja yang 50% government grant tu,
subject to approval. Maknanya subject to approval, mau submit baru tahu boleh approve kah tidak. Itu bukan 100% sama ada yes atau no. Mau submit baru tahu. Tetapi Maxis Help Squad dia kasih tahu saya apply dulu. Kemungkinan besar itu untuk dapat ini government grant ni memang cukup besar. Dan betul-betul dalam sekejap saya sudah tahu jawapan. Saya dapat itu grant. Punyalah happy saya. Sebab memang cukup orang bilang macam membantu banyak lah. Sudahlah masa itu PKP sengsara juga kan, income pun kurang. Ngam-ngam pula government ada ini grant pun saya boleh dapat apply. Semua ini menerusi Maxis. Dan itu yang mungkin ramai belum tahu kan. Jadi kalau kamu orang yang sedang mendengar ini, kasih kongsilah sama usahawan-usahawan yang lain kan, Vincent. Ya, betul. Dan soalan yang seterusnya, apa antara penyelesaian Maxis Business ini yang sudah diberikan untuk KK buat Vincent? Mungkin Vincent boleh kasih share sama kita semua. Oke. Mula-mula Maxis Business ni kasih introduce saya penyelesaian CloudPOS lah. CloudPOS tu. Oke. Segala data inventory tu, mana inventory stok kita yang sedia ada tu, ataupun yang jualan pesanan kita, yang daily sales, itu macam dari segi delivery, dine in, tapau, semua boleh diasingkan dengan orang bilang within one click saja. Semua di jari saja. Kan senang. Tidak payah lagi pergi cek-cek itu hard copy kan. Semua digitalize sudah. Okey. Yang juga staff semua itu data yang itu payroll staff boleh juga dikumpulkan dalam tu. Okey. Boleh juga dikumpulkan dalam tu dan semua boleh disegregate, diatur dan semua dalam sistem saja. Yang ini CloudPOS ni. Memang cukup senang lah. Okey. Sekarang WhatsApp tu memang kita ada lagi untuk yang untuk ordering. WhatsApp dan call pun memang ada lagi. Tetapi kita pakai yang sistem sama. Selain dapat jaga itu data inventory, itu jualan pesanan, staff, dan juga boleh untuk pakai untuk menerima order. Kasih segregate itu order, kasih atur itu order. Memang cukup senang lah. Memang memudahkan urusan saya lah. Ya. Ringan beban saya. Ya, ringan beban, semua pun senang saja menguruskan. Ya, betul. So, kalau kita ada ini sistem CloudPOS Maxis ini, memang terbaiklah aku bilang. Memang terbaiklah. Sebab semua operasi ini boleh disimplifikan, boleh dipermudahkan. Buat hidup saya, hidup staff saya lebih senang, simplify. Ya, betul. Kerja pun okey juga, happy juga kan? Iya, betul. Okey, dan untuk soalan yang seterusnya nanti Nira akan tanya kepada Vincent, dan mungkin ada apa-apa lagi yang Vincent ingin kongsikan untuk kita punya soalan ini, ataupun kita berehat dulu seketika, Vincent? Hai gemurang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera Kikiba di segmen bisnis Urang Kita dibawakan oleh Maxis Business, dan hari ini bersama dengan saya kita ada Vincent. Beliau adalah pemilik untuk KK Buffet Restaurant. Apa kabar Vincent sekali lagi? Hai Nera, apa kabar? Kabar saya baik. Sehat juga, dan terima kasih kamu orang yang sudah bersama dengan Nera. Dan untuk soalan yang seterusnya, Nera mau tanya kepada Vincent ini soalan yang ada seorang PKS tempatan ini, dia mau tanya pada pandangan Vincent lah kan, apa penyelesaian Maxis Business lain yang boleh bantu digitalisasikan perniagaan makanan saya, dia cakap. Okey, pihak Maxis Business pernah juga explain sama saya. Mereka Maxis ni ada solution untuk setiap problem di dalam perniagaan kita. Okey,
dia maksudnya sebab dalam perniagaan ni macam-macam cabaran ada kan. So yang paling penting kita hanya perlu memastikan apa masalah utama kita. So itulah Maxis ada penyelesaian masalah untuk kita setiap satu perniagaan ni. Okay, so misal kata macam untuk perniagaan saya ni, perniagaan jenis makanan ni, okay, kita cuma perlu memastikan apa yang kita punya main problem. Okay, main problem macam kedai saya ialah apabila itu call terlampau banyak masuk ataupun WhatsApp terlampau banyak, okay, kita kadang-kadang susah juga kita mau reply satu-satu on time dan dengan orang bilang yang rapidly, yang swift punya kan. So Maxis ada solutionnya, iaitu customer boleh opt for ini self-service option. Okay, maksudnya customer cuma perlu klik online order link, online order platform kita, ataupun dia scan QR menu, itu QR code. Lepas tu customer akan dibawa ke satu website Maxis ni. Dia dari sana mereka boleh self-service order. Okay, pilih menu, order dan juga bayar di sana juga. So sampai tempat kita cuma ada satu itu docket saja. Itu order yang dalam berbentuk satu macam orang bilang itu order macam itu Food Panda punya tu. Okay, so sampai kita cuma itu order saja, itu docket saja. So memang sungguh apalah menyenangkan kerja kita lah. Okay, yang paling penting sekali hubungi Maxis Help Squad dan berbincanglah dengan mereka. Senang sejakan dengan Maxis Business ni, Vincent. Terima kasih, dan kepada kamu orang yang sedang mendengar, ada lagi soalan yang Nira mau tanya kepada Vincent di segmen bisnes orang kita dibawakan oleh Maxis Business Kupi-Kupi FM. Kita juga ini. Hai orang, kembali bersama dengan saya Nera Kikiba. Kita di jam yang seterusnya, segmen bisnes orang kita dibawakan oleh Maxis Business. Masih lagi di sini bersama dengan saya, kita ada Vincent, itu pemilik KK Buffet Restoran. Dan soalan yang terakhir Nera mau tanya kepada si Vincent ini, ada seorang PKS seterusnya ataupun perusahaan kecil sederhana yang mau tanya. Dia bilang, bila KK Buffet digitalisasikan perniagaannya, adakah akan terdapat pengurangan kos di situ? Okay, apa saya boleh cakap ialah yang sangat berbaloi dan paling best apabila kita tahu digitalisasi ini sudah melancarkan perniagaan kita dengan senang. Dia meringankan kerja kita, meringankan kos kita, operation cost. Okay. Cost manual macam kita mau tambah staff seperti order taker khas untuk jawab phone, untuk ambil order tu, cost tu boleh dikurangkan. Lagipun satu, dengan digitalisasi ni kita boleh memaksimumkan kita punya itu order punya volume. Maknanya volume yang kita terima daripada customer ni, daripada end consumer ni akan lebih meningkat berbanding kita ambil satu orang staff yang khas untuk ambil order lah. So maknanya sekarang customer boleh self-service. Apabila mereka boleh self-service, maknanya multiple customer boleh pump in order at one time. So maksudnya kita jimat masa, jimat tenaga dan juga jimat kos. Ya, ini setiap perniagaan ni, kos ni, operation cost ni sangat penting lah untuk setiap bisnes lah. So jadi ini memang dapat meringankan cost operation kita. Selain daripada tu, mengambil satu extra staff untuk ini order taker ni, so-called order taker macam operator jawab phone ni. Okay, cost manual lain seperti pertambahan staff untuk accountant, marketing, itu semua pun dapat dikurangkan. Sebab Maxis ni mereka ada offer ini apa nama ni yang macam marketing dia orang, marketing package lah, so called marketing package. Okay, kita boleh subscribe kepada marketing package Maxis ni dan mereka akan menjalankan specialize dia orang dalam pemasaran ni. So mereka senang cerita, kita cuma bayar pada kos yang minimum dan mereka akan memasarkan marketing nama kita di apalah di semua saluran yang berkenaan lah. So kan
digital marketing lah, okay? Digital marketing. So Maxis Business ni memang menyenangkan semua pihak juga. Macam SME macam kita ini. So memang sesuai lah. Okay, jom join saya jadi usahawiran Maxis Business. Dan saya rasa itu saja perkongsian daripada si Vincent. Terima kasih. Dan macam si Vincent cakap tadi itu, join Maxis Business. Kan siapa-siapa yang ada bisnis-bisnis di luar sana, Maxis Business ini boleh memudahkan kerja kamu orang juga. Okay? Dan apa-apa pun, terima kasih sekali lagi kepada Vincent, iaitu pemilik KK Beaufort Restaurant. Dan tidak lupa juga kepada Maxis Business. Okay? Dan kepada kamu orang yang sedang mendengar, boleh dengar ulangan ini pada hujung minggu. Nanti Nera kasih info sama kamu orang. Dan apa-apa pun, all the best and good luck untuk Vincent. Thank you so much for your time. Thank you so much, Vincent. Okay, sama-sama. Okay, kawan-kawan, kita beres ketika Kopi Kopi FM. Kita juga ini.